My dear brothers and sisters, our theme for this year's celebration of Our Lady of Peña Francia is journeying with Ina in deepening our relationship with God in these challenging times. There are many very important factors involved in this theme that can certainly inspire us and give us the strength to face the challenges of these difficult times. First and foremost, we recognize that times are difficult. Prices are going up. We have so many issues in the realm of politics, even in the church, and even within our social and civic society. With this theme, we recognize that we need God. We need God to strengthen us, to guide us, to lead us in order to face these challenging times. But who can ever help us deepen our relationship with God? Who can ever help us approach, so to say, the living and loving God than our Blessed Mother? Mary was been chosen by God Himself to be the mother of our Savior. Mary who has opened her heart to receive the Word of God. Mary who nurtured the Word of God in her womb. And Mary who gave her forth as a child to be our Emmanuel and eventually to be our Savior. In other words, indeed, Mary is the way that can help us deepen our relationship with God, who in turn can help us conquer what is evil, dispel what is dark, and above all, make us face the difficult task and challenging times ahead of us. Mary is a mother, and as a mother, she looks after us. She cares for us. She teaches us. And this is what Our Lady of Peña Francia would like to plant in our hearts. Let us have hope in the power of the living and loving God. Let us be strengthened by the Spirit of the Lord that has been given to us by Jesus. And let us follow Jesus, not only in carrying His cross, the cross of our day-to-day burdens, but most especially to follow Jesus, believing that He is our Lord and Savior. The Blessed Trinity should be part and parcel of our Christian lives as we journey through life in these challenging times. And the Blessed Mother is always beside us as our mother, holding our hands, leading us with strength, with courage, and above all with joy and love. Because with Mary, certainly, we can truly experience the love of the Blessed Trinity. So let us celebrate the festivities of Our Lady Peña Francia full of hope, full of joy, because the Blessed Trinity is with us. Come, join us. Let us celebrate. Let us praise Almighty God. And above all, let us do so accompanied by our Blessed Mother, Our Lady Peña Francia. Viva la Virgen!
Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Matindog po kita para sa pagpamibi asin kaumawan kan nobena ni Divino Rostro. Test mic. Umawunan kagurangnan, mag-awit sa Diyos. Ang Diyos iyo ang kagurangnan, kagibonin langit asin daga. Umawonan kagurangnan, mag-awit sa Diyos. Pagsambahon, pasalamatan, kaidtungon yan magkagurang man. Umawonan kagurangnan, mag-awit sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, maluhod po ang gabos. Gawi nin pagsulsol. Diyos ko, nagsusulsol ako sa bilog na puso kan gabos kon mga kasaalan. Asin nauungis ako kaini, huli ta sa pagkasala. Bako sanang maninigo ako sa mga padusang matanos mong binuot, kundi orog sa gabos, huli ta nagtumang ako sa imo. An orog karahay patin maninigo na dapat kong kamutan nin orog sa gabos. Kaya pusog akong naguhulaw sa tabang nin sa imong grasya, na magpuon ngunyan ako dai magkasala, asin makalikay sa mga dahilan nin pagkasala. Amen. Gawi nin paggalang. Sinasambami ika, Jesus, sa mong kagurangnan, sa mong paratubos, kami lugod kahirakiman. Sa sinanglitan mong lawog kami nagaatubang, ruluhod sa kaludukan. Sa imo naggagalang, tala sa lienso kan mabining Santa Veronica, ang lawog mo. Simo turuhok sa mong mga mata. Duman sa Getsemani, lawog mong makawiwili. Ginaanot nin dugo sa pagsakit mo nin makuri. Namibi daing inumon, an mapait na kalis, alagad sa Ama, bakong buot mo an mangyari. Kayaan matubis mong lawog sa takig naglungsi, kan malubong hodas, hinagkan sa pagpasaluib, tinampal, linutaban, paglanghad na daing siring, pagbasang-basang kan mga tauhan kan Sanhedrin, orog ng gayo nin mabangison na pagsukiti kan mga soldados, pag-ulog-ulog labi-labi, daing kauntukan hanggang sa kahuri-hurihi, abot sa Kalbaryo hanggang maotsan ang Diyos aki. O gagalangan nalalawgon, kaugayi kami, dakulang pagkamuot mo, danay na namamati mi. Anin huli kan sa imong pasyon, kami magkamit, sa huring hinangos, lawog mon mahiling sa langit. Amen. Dalit. An banwaan minagalang, sa lalawgon mong mahal. Si mong aning kaherakan, para tubos nin kinaban. Si Veronica nagluhod
sa mapakumbabang buot, lininiganin si Ramog, itong magayon na lawong. Ni Jesus binalsan tolos, itong babaeng maimbod, natala sa pagkamuot, lalawgon niyang maludong. An banwaan minagalang, sa lalawgon mong mahal. Si mong aning kaherakan, para tubos nin kinaban. Iwinalat sa satuya, ining dakulang biyaya, nganitang mabana-bana, an gabat nin pagkasala. Nagsusulsul kami, Ama, sa ato bang mo nanunuga, kan bilog na pagpabaya, kan ngaran na pagkasala. An banwaan minagalang, sa lalawgon mong mahal. Si mong aning kaherakan, para tubos nin kinaban. Kaming mga aki mulikayan, sa damat gutom linugman, ta sa mga kaipuhan, ikasamong paalawan. Kami mo bendisyonan, ngani ming maturukan, lawog mo sa kalangitan, sa langit kamurawayan. An banwaan minagalang, sa lalawgon mong mahal. Si mong aning kaherakan, para tubos nin kinaban. Pag-arang nin banwaan an satuya pong simbag, kagurang nan ipahiling mo sa mo an sa imong dibeno rostro. Tanganing magdanay sa grasya an mga banal, asin madaraman sa kabanalan an mga tawo, huli kan sa indang marahay nagibo, mamibi kita. Tanganing mabihag an mga parakasala, asin an mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalanin katanosan, asin kabanalan, mamibi kita. Tanganing ilikay kita sa peste, hilang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita. Tanganing parigyonon kita sa satuyang pakipaglaban sa kasalan, tauanin isog nin buot sa pagtumang sa maraot na gawi, orog na kan mga nanunungdan sa pagrata kan simbahan asin nasyon, orog na an korupsyon, panlulupig, panhahabon, pandadaya, mamibi kita. Tanganing sa pagdebosyon sa Divino Rostro, matingrawan kita kan gabos kan liwanag nin lalawgon kan kagurangnan, asin matalaaman sa satuyang pagkabuhay,
an sa iyang pagkaherak asin pagkamuot, mamibi kita. Mauntok po kita para sa satuyang mga kahagadan na maawot niya tong makua sa tabang kan banal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an bot mo sa daga nin siring sa langit. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaihan asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Kamurawayan sa Ama asin sa Aki asin sa Espiritu Santo. Pamibi sa ikawalong aldaw, an lawog ni Jesus sa kalayo kan Espiritu Santo. An misteryo kan paghilig kan Espiritu Santo. Dangan nagpahiling sa inda, nakataltag na mga dila nagaro kalayo, na tuminog doon sa lambang saro sa inda. Napano sinda kan gabos kan Espiritu Santo. O Jesus, tanganing daimagin elo an sa imong mga disipulos, hinangos mo sa inda an sa imong Espiritu. Pag-abot kan aldaw nin Pentecostes, huminilig sa inda an Espiritu Santo. Napano kan balaog kan Espiritu Santo, an sa imong mga disipulos, nagpuon sa pagbalangibog kan sa imong marhay na bareta, na naging simbolo kan pagkamundag kan simbahan, na itinalaga mo sa pagpadagos sa pagdara sa katauhan na makabalik sa Diyos. O Diyos non nalawog ni Jesus sa kalayo kan Espiritu Santo, liwat ipinahayag mo ang pagkasaro nindo kan Diyos Ama asin Diyos Espiritu Santo, sa pagkamuot asin pagmaot na kami makasaro man sa Santissima Trinidad. O Divino Rostro, kahiraki kami, asin sa pagpano mo sa mo kan Espiritu, kan kami binunyagan, asin kinumpil. Palaada an kalayo kan Espiritu Santo sa mo, tanganing imbis na matakluban asin masayang, magliwanag sa samong buhay asin maglakop sa kinaaban, danay niyamong lugod midbidon, an balaog kan Espiritu Santo, tanganing matalananggad sa samong buhay. Amen. Matindog po ang gabos. Kagurangnan kapatawaran, samo na mga parakasala, ansa mo yang kamautan, O Kristo kami kaerakan, sa samuyang kakulapusan, sa samuyang mga karatan, kagurangnan kami tabangan, dai mo man kami lingawan. Duman sa imong kadean. O Divino Rostro, banal na lalaw ni Jesus,
asin namumutan, nin bilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalawgon ni Jesus, nagligtas sa kabikulan, sa kolera kahilangan. Kami iparayo man ngunyan sa mga kadifisilan. O divino rostro, banal na lalawgon ni Jesus, inoomaw asin namumutan, nin bilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalawgon ni Jesus, nagtataon nin paglaom, o banal na lalawgon, sa samuyang kasakitan, kami kahirakiman. O divino rostro, banal na lalawgon ni Jesus, inoomaw asin namumutan, nin bilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalawgon ni Jesus, o divino rostro, banal na lalawgon ni Jesus. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Matukaw po.
Bukas ni. Di pa bagay. Aputi daw kung send ang server. Awat. Sa ngaran ng Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu. mga tugang an sa tuyang pagbaklay,
an ikawalong aldaw kan misa nobinaryo, sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro, aldaw para sa mga padi asin mga seminarista. Ang satuya pong tema, inapod na maging mga saksi ni Kristo sa maugmang pagdusay kan sadiri sa Diyos. Makakaibahan niya to sa selebrasyon kan Santa Misa ang mga miyembros kan Knights of the Altar and asin APC, Aeroville. Siring man ang mga peregrinos na hali sa parokya kan Our Lady of Pram Socor Paris, Haring Kanaaman, Camarines Sur. Siring man ang komunidad kan Holy Rosary Minor Seminary, asin Holy Rosary Major Seminary. Ang satuya pong celebrante mayor, asin predikador, iyo si Reverendo Padre John R. Oliva, formator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesu Kristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios,
An pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tung mga kasalan, tanganing maninigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Dane na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tung mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Gloria in excelsis Deo. Yan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buhon. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo. Kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Banal na Ama, an sa imong kamurawayan, natatago sa mahal na lalawgon nin sa imong namumutan na aki.
Sa samong pakisumaros sa iyang pagsakit digdi sa daga, magliwanag lugod sa samong lalawgon, an sa imong kabuutan. Tanganing sa maugmang paghalat kan sa imong kapahayagan, samong makamtan an kamurawayan nin sa imong kahadean. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pagsadol ni San Pablo sa mga taga-Kolosas na magdanay na maimbod ki Kristo, asin na mabuhay sana para sa iya, huli taan kapanoan kan kaligtasan asin buhay, sa iya sana makukua. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mabuhay kamo susog kay Kristo Jesus na kagurangnan. Siring na inako nindo. Dapat na kamo pinagamot sa saiya. Pinatindog sa saiya, asin pinasarig sa pagtubod na itinukdo sa indo. Danay na magpasalamat kamo. Magmaan nganing daing maguripon sa indo, sa paagi nin madaya asin daing laog na filosofiya, naan sinusunod iyo ang kinaban, bako si Kristo. Sa hawak ni Kristo, nagaerok ang kapanuan nin pagka-Diyos, asin kamo nahirasan kang kapanuan na yaon sa iya. Siya ang pamayo kang gabos na prinsipados, asin gabos na potestad. Sa iya man kamo pinagserkomsidar. Alagad bakong serkomsisyon nagibo nin tao, kundi serkomsisyon ni Kristo, na iyo ang paghali kan makasaalan na laman kan hawak. Kaiba niya, kamo ilinubong kan kamo binunyagan. Asin huli sa bunyag, binuhay kamo kaiba niya sa bagsikan sa indong pagtubod sa kapangyarihan nin Diyos na nagbuhay sa iya sa mga gadan. Kaito kamo mga gadan, hulita kamo mga parakasala, asin daipa kamo pinagserkonsidar. Pinuhay liwat kamo nin Diyos, kaiba ni Kristo. Pinatawad niya ang gabos niya tong mga kasalan. Pinara niya ang utang na dapat niya tong bayaran. Hinali, dangan ipinako sa krus, kaya nadaog nin Diyos ang mga prinsipados, asin mga potestades, asin ipinadara sa publiko, mga bihag nin sa iyang panggana sa persona ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang kagurangnan mahirakon sa gabos niyang linalang. An kagurangnan maheherakon sa gabos niyang linalang. Umawon ta ka sa kuyang Diyos asin hade. Magpasalamat ako sa imo sa kudpaman. Araw-aldaw magpapasalamat ako sa imo, asin uumawon ko an sa imo ngaran sa kudpaman. An kagurangnan maheherakon sa gabos niyang linalang. An kagurangnan maugayon asin mahirakon. Maluway sa pag-anggot. Mayaman sa pagkamuot. Ang kagurangnan marahayon sa gabos na mahirakon, sa gabos niyang linalang. An kagurangnan maheherakon sa gabos niyang linalang. Ang gabos na linalang magpasalamat sa imo, kagurangnan, asin ang gabos na banal mag-umaw sa imo. Ibareta ninda ang kamurawayan nin sa imong kahadean, asin iusip ninda ang sa imong kapangyarihan. An kagurangnan maheherakon sa gabos niyang linalang. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw, kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpabulod tanganing mamibi. Bilog na banggi na miibi sa Diyos. Pagkaaga, inapodan sa iyang mga disipulos. Saka nagpili siya nin 12 na nginranan na apostoles. Si Simon inapod na Pedro, Andres na tugang ni Simon, Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago na akin ni Alfeo, Simon na naapod fanatiko, Judas na akin ni Santiago, asin Judas Iscariote na nagpasaluib sa iya. Paglugsot hali sa bulod, si Jesus naguntok sa kapatagan. Yaon duman ang mga disipulos, asin dakol na mga taho na hali sa Judea, asin sa Jerusalem, hali sa baybayon kan Tiro asin Sidon. Buot ninda na maghimati sa iya, asin bulungon niya an sa indang mga helang. Pinaumayan niya ang mga pinapasakitan kan mga marumpot na espiritu. Ang mga taho naghinguang makaduot sa iya, hulita minalawa sa iya ang sarong kapangyarihan na nakakarahay sa gabos. Mga tugang an marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos marhay na aga po sa inyong gabos. Diyos marhay na agaman po sa imo, Father. For almost 2 years, di po ako naka-assign kan 2019 hanggang 2021. And magayunon pong magbalik digdi sa harong kan sa tuyang mahal na ina, asinsiring man, digdi po kay Divino Rostro. Yaon po digdi kay bahan mi po sa pagsilibrar, an sa mo yung ginagalangan na rektor, si Father Joey Gonzaga, an kora paroko po kan Haring Kanakman, from Sukor, Father Bong, asinan mga formator po kan Holy Rosary Minor Seminary, si Father Christian, asin si Father Angel. Ano po mga tugang ta timing na gayuan sa tuyang selebrasyon, siring man kan sa tuyang tema, manunungod sa calling or vocation. Asin kairibahan mi po digdi, an community po kan Holy Rosary Minor and Major Seminary. Ano po mga tugang an common denominator kan gabos na binunyagan? Iyo po an inaapod po niya tong pangapudan. Gabos po kita may calling, may pangapudan. Alagad, may iba-ibang klasing pangapudan sa buhay. An iba may pangapudan sa pagpadi, an iba may pangapudan sa pagiging relihiyoso, an iba man po may pangapudan sa pagiging married, sa pag-aagom, an iba man po sa pagiging single. Si mga idinudusay an sa idang sadiri di ay nag-aagom for the sake of the kingdom of God. Kaya asab now po mga tugang, magayunon po ining paghurup-hurupan ta. Ano ang pangapudan ko ngunyan? Pasain ang direksyon kan sa kuyang buhay. Because without a calling, our life sometimes become meaningless and purposeless dahil mayo kang direksyon sa buhay po niya to. Kaya ang Holy Rosary Minor Seminary, inaapod po yan na punla kan bukasyon sa pagpadi. Dahil dyan po mga tugang pinagdi-develop, an sa indang bukasyon kung paano sinda masimbag sa pangapudan kan sa tuyang kagurangnan sa buhay pagpadi. Asinsiring man, ang Holy Rosary Major Seminary, iyo po yan ang formal studies kung sain pinapatalubo ang pangapudan na ini. Bakulang po duman itinatanom, duman sa minor seminary, alagad pag abot po sa major seminary, kinakaipuhan na po digding patalubuon ang bukasyon.
Tan pangapudan po mga tugang, sometimes God calls us in a very simple way. Saradit sa ng bagay ang pag-apod. Aram po nindong istorya kan pangapudan sa kuya, simple lang. Kan grade 2 po ako, may padi pong nagmisa duman sa muya. Si Kaira kan sa Diyos na Father Ilyoso. And then, pakatapos po kan misa, inapod sa mga aki, sabi kay itong pading gurang, Noy, madya daw ngaya ka mo. And then, nagkuapo duman sa kolekta. Dahil ko aram kung pinag-report pa ito. And then, pagkuapo duman sa kolekta, pinagtaraanan po kaming tigpipiso. Sabi po kay itong pading gurang, Noy, bakal na ngaya ka mong ice cream. Iyo po itong mga tugang sinagtatak sa isip ko. Sabi ko, wow, ang padi palan nagpapa-ice cream. Ang padi palan arog kayan kabuot. Asinsiring po mga tugang duman sa simpleng act kay itong pading ito, duman po na ipunla ang sa kuyang bukasyon. Asin duman po, nagpuon. Alagad mga tugang, ang tinanom, pag tinanom mo po yan, alagad na imo man atamanon, pwede po yan magadan. Kaya kinakaipuan po dyan nin, pag-ataman, pinag-aabunuhan, asinsiring man, pinagtatawan nin panahon. Asinsisay po mga tugang ang nagpapatalubukan bukasyon. Sasabihon po kan mga tao kung minsan, responsibilidad dyan kan mga formators. Kabali po ako sa formators. Responsibilidad dyan kan rektor. Responsibilidad dyan kan simbahan. But no. Ang simbahan po mga tugang pinag-specify po yan. Si Isay ang responsable kan bukasyon sa pagpadi. Enot po mga tugang ang pamilya. Pandua po mga tugang ang simbahan, ang komunidad. Kaya nga ni po baga digdi po sa Archdiocese of Cáceres, every first Sunday, iyo po yan inaapod ng Misa Pro Seminaryo. Dahil kita po gabos mga tugang responsable sa pagpatalubo kan bukasyon sa pagpadi, sa pangapudan, asin sa pagsimbag kaiyan. Kaya mga tugang, iyo po ini ang pangapudan sa satuya. Gabos po pala kita may calling, yes. Alagad, ang kahaputan po digdi, how do we respond? Paano po niya to pinapatalubo ang pagsimbag po niya to sa pangapudan na ini? Because our calling must be simple, but the responsibility is big. Dakulaon po ang responsibilidad. Kaya nga ni po baga, pag inapod ka sa simpleng paagi, alagad ang pagsimbag palan kayan, dakulaon na bagay. Kaya, the same po mga tugang sa married life. Gabos na bagay, it starts with attraction. Kaya kung ang mga aki po ni dumay attraction sa simbahan, igwang pangapudan dawa, sadit na pangapudan na iyan, patalubuan po niya to. Day po kita magmaimot. Day po kita niya to pagsabihon na, ay dapat nga tasolo kang aki, dapat nga ikaan madarakan sa kuyang apelyido. Kaya nga dapat kaya maging chick boy ka. Day ka nga maglaog sa seminaryo. No. Pag may calling po kita, pag may calling ang miyembro kan sa tuyang pamilya, suportahan po niya to. Dahil dai po niya to aram na si simple calling na inapod kan sa tuyang kagurangnan, igwa po lang yan, big responsibility na nakatalaga sa iya. Kaya mga tugang, ang kahaputan po digdi, how do we respond? Sa mga seminaries na po na yaon po digdi ngunyan, sa mga religious na yaon po digdi, paano po kita nagsisimbag sa pangapudan kan sa tuyang kagurangnan? Kaya may kasabihan nga ni po na, many are called, but few are chosen. Tano tadiit lang po mga tugang ang pinipili, ninhuli tadikit sana ang nagsisimbag. Tadikit sana ang nagsisimbag. And sometimes, dahil man ang inaapod, alagad dikit ang napipili, taano po, day sinusuportahan. Day sinusuportahan kan pamilya, kung minsan nadi-discourage. Ang pagsisimbag po kaya mga tugang sa pangapudan kan mahal na Diyos, bako po yan pasil. Sabi nga ni po kayan, you need to pass through the needle eyes. Kay puwantang mag-agi sa hayakpit na pintuan para kita makalaog sa pangapudan kan sa tuyang kagurangnan. Tandaan po niya to na an invitation is for all. Alagad, dikit sana ang minasimbag sa pangapudan na ini. That is why, our gospel today reminds us to make a firm decision.
Kay puan po mga tugang sa mga seminarista, once na malaog ka po digdi, make a firm choice. Bakong pabago-bago, na masabi kang iyo, alagad dai. Nagirumduman po nido si Ebanghelyo na sinabi, whatever, when you say yes, talagang patunayan mo na totoo yan, yes ang sinabi mo. Pag sinabi mong no, panindugan mong dai. Dahil ang katahaw po kayan, bakunang makajos. Kaya tandaan po niya itong mga tugang that every day we make decisions in life. Pagkaaga pa lang, ma-decide ka na. Kasubago, nagdi-decide ako. Sabi ko, ano daw niya kung magsimba kung ngunyan sa Fransya? Inuhugakan ko tana akong magmata. Inuhugakan ko tana akong magbangon. Kundi nagirumduman ko, ako pala niya ako ang mamisa. Kaya no choice po ako kung minsan. Iyo po yan mga tugang. Our life is a series of choices. A series of decision making. How do we decide? Maski po kamo ngunyan, baka nagsisimba po kamo, naghahagad kita nin tabang ki Divino Rostro, kan sa tuyang mahal na ina, to make a good decision. Baka igwa kang desisyon na dapat po niya itong panindugan. Tandaan po niya ito na it is very important to consider how to make a good decision. Because every decision that we make, there will always be consequences. Ano man pong ginigibo niya itong pagpili, permi po yan, igwang konsekwensya. Kaya di ka po magsabi na, napiritan lang ako. Di ka po pwedeng magsabi na, natakot lang ako. Di ka po pwedeng magsabi na, na-pressure lang ako. Because always remember that you are responsible for one's choice. Ika po ang responsable. Kaya maski nga po sa mga seminarista, may inaapod po kaming prinsipyo digdi. The primary responsible for one's formation lies on the candidate himself with the help of the formators. Kaya mga tugang, iyo po ini, ang choice mo palan sa buhay, you are responsible for your decision. Kaya once na nagpili ka, don't blame others. Dahil mo po pwedeng pagsabihon na pag may negative ng epekto duman sa pinagpili mo, ma-blame ka nin ibang tao. No. Remember that sign of maturity is learning how to face the decision or the consequences of our decision in life. Our gospel today, my dear brothers and sisters, tells us on how to make decisions in life. Kung paano kita mag-decide sa pagsimbag sa satuyang kagurangnan. Because even Jesus encountered decision making. Maski po siya nag-decide. He decided who will be the apostles. It was a tough decision. Because he decided for the future of the church. Kaya maski po mga tugang ang rektor, pag nagdi-decide po yan kung papaluwason ining seminaristang ini o papadanayon, very crucial decision po yan. Dahil dyan po mga tugang nakasalalay, ang puturo kan simbahan. Kaya kung minsan may mga seminarista po na pag pinaluwas, ang guton sa rektor. Kung minsan may seminarista po na pag pinaluwas, pati si pamilya, garo na baga isinusumpa na ang seminaryo. But no. Sinda po mga tugang itinalaga kan obispo para mag-decide. To choose kung sisay talaga ang maninigo para sa putoro kan simbahan. Kaya very firm po mga tugang ang desisyon kan pagsimbag, asin siring man kan pagpili. Asin ang ibanghilyo po niya to mga tugang magayonon. Tano po? Tinawan po kitang nagkapirang tips on how to decide. Kung minsan po masakitun mag-decide, di ba? Alagad, tinatawan kita kan ibanghelyo po niya to nin tips on how to decide. Number 1, pag ma-decide po palang kita mga tugang, don't forget to pray. Magpangadji na maray. Aram po nindo si Father Rector is very prayerful when it comes to decision making, lalong-lalo na po sa pagdi-decide kan seminarista pag-evaluation. Maski po ang mga parish priest, iyo man po yan. Ang mga formators, iyo man po yan. Kaya maski man po kamo mga tugang, responsable po kamo sa pagdi-decide kung si isay dapat ang maninigo sa pagpadi. Kaya kung makahiling po kamo nin mga seminarista na nagigibunin maraot, don't hesitate to tell the formators. Dahil siguro po, chance po iyan. Sabi ko nga ni, ang responsable kan one's formation, bakulang po sa laog kan seminaryo, maski po sa laog kan harong, asin kan sa indong mga parokya. Kaya mga tugang, pray before making a decision. Kaya sigdi po sa baga sa nabasa po niya itong ibanghelyo. Anong sinabi po digdi?
Bago po siya nagpili ng 12 apostoles, ang ginibo po niya, he went up to the mountain and pray and spent night in prayer. Araw po yan kan mga tugang. Kaya sa mga decision making po niya to, ma-decide ka anong negosyo ko daw ngunyan. Ma-decide ka an agum ko gusto ko ng palitan. Ma-decide ka kan problema mong ini, paano ko daw ini masusolusyonan. Ano po ang dapat po niya itong inot na gibuhon? Before we decide, pray. Always remember that do not decide at the peak of your emotion. Instead, pakalmahon mo muna sa diri mo, maghagad kang tabang sa mahal na Diyos, and then decide. Kaya yun po yan mga tugang, importante. Before we decide, pray. Pandua po mga tugang, don't allow fear to hinder your decision. Yun po. Once na ma-decide ka, dapat po bako po ang pagkatakot ang manginutan. Kadaklan po kaya sa mga tao kung minsan, tano sinda taday nakakadesisyon sa buhay dahil takot. Kung minsan, dahil nakakadesisyon dahil mayong paninindugan. Sometimes we are not sure, but if we have the courage to decide, to act, we need to make a firm decision. Kaya instead of fear, pressure, why not consult? Why not clarify all things? And then have the courage to decide. Tan mga tao po baga mga tugang na dahil nakakadesisyon sa buhay, habot po niya to kayan, di ba? It is a sign of immaturity kung hanggang ngunyan, dahil ka pa nakaka-decide kung anong klaseng tao ka, pasayin ang direksyon mo sa buhay. Kaya importante yun po yan na kita po mismo ang madesisyon sa satuyang pagkabuhay. Kaya don't allow fear to hinder your decision in life. Pantulo po mga tugang, don't worry, 10 man lang po ini. Pantulo po mga tugang, your decision may not be perfect. Don't expect na ang desisyon mo perfecto po yan. Maski po ang pagpadi, dawa ika na po ang pinakamatibay na seminarista, ika po nag-summa cum laude, alagad ang desisyon mo sometimes will be challenged. Sometimes you need to undergo difficulties and trials. And sometimes pwede ka maka-enkwentro rin ng mga crisis and difficulties. Alagad, despite po kan imperfection kan sa tuyang desisyon, always remember, God will supply what is lacking. Hihipnoan yan kan mahal na Diyos. Ang mga desisyon mo kung minsan napapagarubaga, day ka kontento sa desisyon mo, alagad pag inipo pinangadjian mo, ang mahal na Diyos, hihipnoan na sana yan. May kaluyahan ka, nag-decide ka, alagad, ang mahal na Diyos will supply everything. Kaya nga ni po mga tugang, maski po ang 12 apostles, ang saro po duman, traidor. Yun po itong napili, alagad, God will supply. Kaya may inaapod po kitang prinsipyo po sa simbahan na, Ecclesia Soplit. God will provide. God will supply. Asinan panapat po mga tugang sa pagdi-decide, face the consequence of your choice and be contented. Once po na nag-decide ka na sa buhay mo, makontento ka kan pinagdesisyonan mo, asin kaipuan mong atubangon an ano man na konsekwensya kan sa imong pinagdesisyonan. Mga tugang, do not be afraid to make a decision in life because life is always a series of decisions. But before you decide, pray, trust, and know yourself. Have the courage to face the decision in your life. Gabus po kita mga tugang may pangapudan, alagad ang kaputan po digdi, nagiging mga saksi daw po kita kan sa tuyang kagurangnan, sa pagdusay kan sa iyang sadiri, nagiging maugma daw po kita sa pagsimbag sa pangapudan. Halimbawa, married life ka ngunyan, nagiging maugma ka daw. Tandaan mo po na ang kaugmahan, it is a choice. Kung day ka nag-uugma, it means na day mo pinipili na maging maugma. There is a joy in surrendering our life to the Lord. And God will always reward. Sigabos na ikapag ika naging dayupot sa pangapudan kan sa tuyang kagurangnan, sisimbagan iyan kan sa tuyang kagurangnan. Kaya mga tugang, whatever calling you have, be a witness for Christ. Be committed to your life-chosen vocation. And be faithful. And be siring man, sana maging tapat, maging dusay kita sa pangapudan kan sa tuyang kagurangnan. Amen. Matindog po ang gabos.
Pamibinin banwaan, mamibi kita sa Diyos na sa tuyang Ama, an burabod nin sa tuyang kusog, asin karangahan sa gabos na panahon, sa lambang kahagadan sa tuyang sabihon, kagurangnan, ika an samong paglaom. Kagurangnan, ika ang samong paglaom. Para sa mga namamayo kan simbahan, nasa padagos na paglingkod sa kristyanong komunidad, mamati ang lugod kan katauhan, ang nakakapaumay na pagkamuot nin kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ika an samong paglaom. Para sa mga lideres kan sa tuyang nasyon, danay lugod na maginguwa sa pagtabang sa mga kasaraditan, asin nangangaipo, sa paagi kan sa indang onesto, asin sinserong paglingkod sa banwaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ika ang samong paglaom. Para sa satuyang mga tugang na nasa kasakitan, urog na ang mga naghehelang asin nasa piligro nin kagadanan, dahil lugod sinda mawaranin paglaom sa nakakapaumay na pagkamuot nin Diyos, asin maranga sa pagtubod na nakikisumaro sinda sa kasakitan ni Kristo para sa kaligtasan nin katauhan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ika ang samong paglaom. Para sa tuya gabos na uya sa katiripunan na ini, orog na ang mga donantes asin sponsors kan Santa Misa. Tanganing magdanay na pusog ang satong pagtubod asin magin instrumento sa pagdarakan marahay na bareta sa satuyang mga tugang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan samong pamibi. Sa tuyaman pong ipamibi ang sa tuyang mga personal na kahagadan. Ama, idinudulot niya mo giraray sa imo ang samong mga pamibi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang mako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na samong parasurog, lilingya ang lalawgon nin sa imong bugtong na aki, na idinulot sa imo bilang malinig na atang. Lugod ining atang magkaniguman na akoon mo, tanganing makamtanya mo an sa imong kamurawayan, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Daing kasalan, maugma siyang nagtios huli sa parakasala. Daing sala, inako niya ang kagadanan, tanganing iligtas ang sala, sa sala ang may mga sala. Siya, sa iyang pagkabuhay liwat, ibinalik sa imo ang buhay. Siya ang kaumawan, asin kamurawayan, mantang ang langit asin daga, daing untok na minaawit. Kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, hanlangit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi, sangharan kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat. Binaak ini asin tinaosa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya manin kalis asin girari pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakani kay ning tinapay, asin pag-inom kan kahalis, an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo,
sagkod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimehera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong obiso si Rolando, asing kang gabos na klero. Siring man girumdumasas sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga nagadanda nga nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles and gabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheraskan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amman hiyamun ayaon sa langit, pabanalon hangaran mo, magdatong hangkahadean mo, mangyari hanbuot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin hare kami pagdaraha sa sugo, kundi
agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimidi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Sa himuan kahadean, asin hal kapangyarihan, siring man han kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Maluhod po. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag maumayad.
matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, hulikan sa imong pagkaherak, paliwanagi man kami kan banal mong lawog, tanganing huli kan padara kan sa imong katanosan. Sa mong malikayan ang gabos na kasalan, asin makaabot kami sa imong kahadean. Ika na nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Pamibi sa ikawalong aldaw, o mamurawayo na Jesus, sa mong kagurangnan, hulikan sa imong pagkabuhay liwat, dinaog mo ang kasalan, asin kagadanan. Tinawan mo kami kan bagong buhay, tinago mo ang lalawgon, nin bilog na linalang sa paagi kan sa imong gawe, nin kaligtasan. Sa kaligtasan yaonan sa imong mamurawayo na lalawgon, na ipinapahiling mo kay Santa Maria Magdalena, asin sa mga apostoles. Hulikan sa imong pagkabuhay liwat, baguhaman kami, asin tugotin na maninigong makabaing sa imo, tanganing sa huring aldaw, kami man mabuhay liwat. Warasan sa samo ang mga biyaya na samong kaipuhan, urog ng gayo ang samong hinahagad sa novenang ini, kun iyan para sa imong urog na kamurawayan, asin karahayan, nin samuyang kalag. Amen. Amen. Kaugay ako, Diyos, susog sa balaog mong buot, susog sa imong pagkaharak, punasan sa kong kasumbikalan. Hugas-hugas ako, halis sa ko sala. Halis sa kong kasalan, linigi ako. Naan sa kong kasumbikalan, namamalayan ko. Asinan sa kong kasalan, nanay kong kaatubang. Sa imo sana ako nagkasala, an marawt sa imong mga mata, ginibo ko. Tanganing mahiling kang suripot, sa imong mga tataramon, malinig sa imong paghukom. Uya sa sala ko namundag, asin sa kasalan, ipinangidam ako kan sa kong ina. Kamurawayan sama, asin sa akin, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinonan ngunyan, asin magdanay man. Asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Itinanda mo sa mo, ang liwanag kan sa imong lawog kagurangnan, Nagtao kanin kagayagayahan sa sakong puso, ang kagurangnan mapasaindo, asin sa saimong espiritu. mamibi kita. O Diyos, na sa pamibi ni Santa Veronica, nagbuot kang magwalat kan sa imong pagirumdom para sa mong mga tinandaan kan liwanag kan sa imong lawog. An sa imong ladawan na tala sa iyang lienzo, warasan namimibi kami, nahulikan sa iyang banal na krus, asin mamurawayo na pasyon, ngunyan siring sa paagi, nin salming, asin sa anino. Magkanigo kaming mag-umaw, asin magsamba, asin maggalang sa imo mansana sa daga. Tanganing sa huring aldaw, kaming ligtas asin magayagaya, magmansay, lawog sa lawog, na nagdadangadang na mahukom sa mo. Siya na kaiba mong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahunan kan mga panahon. Amen.
Matukaw po. Tataramon nin pasasalamat. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na Cora Paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikawalong aldaw kan misa nobinaryo sa kaumawan kan Divino Rostro. Salamat sa gabos na mga donantes asin sponsor kaining misa. Sa mga miyembros kan Knights of the Altar asin APC, Aeroville, asin sa satuya pong choir na ang Our Lady of Piña Francia, Paris Choir, asin ang Coro Seminario del Santissimo Rosario. O pakad po niya to. Siring man sa mga peregrinos na hali sa parokya kan Our Lady of Pram Socor, Paris, Haring Kanaaman, Camarines Sur. Siring man sa komunidad kan Holy Rosary Minor Seminary, as in Holy Rosary Major Seminary, asin sa mga deboto na nakisumaro sa satong selebrasyon, kaiba siring man itong nagdadalan kan live stream coverage kaining misa. Salamat man po sa mga padi na nakaibahan niya to sa misangon niyan. Asin orog sa gabos, kay Reverendo Padre John Oliva, ang satuyang celebrante mayor, asin predikador. Nagsasarig kita sa pangataman kan Divino Rostro, padagos lugod kitang ilikay sa anuman na kahilangan, asin magliwanag sa satuan sa iyang lalawgon. Diyos mabalos po sa gabos. Matindog po para sa oring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva il Divino Rostro! Viva! Viva il Divino Rostro! Viva! Viva il Divino Rostro! Viva!